Tackling corruption has been promised in the gubernatorial campaigns ahead of the upcoming election. Many of these candidates believe that corruption should be addressed before anything else. Otherwise, it will be difficult for the Bangkok administration to fix other important issues. Chaywat Sathawalwijit has openly campaigned for the use of AI to detect corruption and increase transparency within the local administration. He explained that he would use such technology to detect any irregularities throughout the budget and procurement process, from cost estimation and drafting terms of reference to bidding and project approval. This, he believes, would help tackle long-standing structural problems and strengthen oversight. Anucha Burapachesi pledged to improve transparency by disclosing public procurement and concession data. He will also empower the public to monitor such spending through the Songrat, or the Thai Government Watch platform. According to data from the platform, Anucha found that more than 90% of over 40,000 projects worth more than 50 billion baht over the past 2 years had been awarded through specific procurement methods, raising questions that need answering. He further vowed to overhaul Bangkok's construction permit system to make it more transparent, citing long-standing complaints over irregularities. As for Chacha Sithipan, he did admit that there have been irregularities with the procurement process under his administration. One of the notorious controversies being the procurement of expensive training equipment for public parks. According to Chacha, preventing corruption requires greater transparency and stricter scrutiny of project proposals and budgets. He pointed to reforms such as disciplinary action against budget officials and tighter documentation requirements for budget requests. So here's a brief overview of what Bangkok gubernatorial candidates have promised in their campaigns as to how they would tackle corruption. In summary, these candidates aim to use AI and digital platforms to detect irregularities in the procurement process as well as budget approvals. This also includes disclosing data to allow more public scrutiny and measures to take serious action against officials involved in corruption. And looking at projects that were initiated during Chacha's term as the governor of Bangkok, the BMA has launched more than 90,000 of them, worth a combined 111 billion baht. But the procurement data for these raises questions about efficiency. According to research by TDRI, 90% of projects were awarded at prices less than 1% below the reference price. This could mean either that the City Hall set the reference price too low, prioritizing cost over quality, or that it is failing to attract competition and negotiate better deals. This comes to the second point, where 93% of the projects were procured through non-competitive methods. This means they have specified contractors instead of allowing open competitive bidding. What they also found is that most of the contractors are state enterprises or companies that are supported by the government, which prevents the private sector from taking part. And earlier this week, a working group known as Zero Corruption submitted 5 proposals to the Bangkok governor and council member candidates, demanding that they take steps to combat corruption and push for transparent local government. The proposals include making data fully accessible to enable public oversight and adapting technology to detect corruption, empowering citizens to monitor projects, evaluate services, and report misconduct through transparent and participatory governance, disclosing every stage of procurements to prevent bid rigging, conflicts of interest, and corruption, digitizing the processes for issuing permits to increase transparency and close opportunities for bribery, and last but not least, implementing a transparent, systematic approach to identifying, monitoring, and mitigating corruption while publicly reporting performance and outcomes.
While Bangkok gubernatorial candidates have vowed to combat corruption, taking serious action would make a significant difference. The president of the Anti-Corruption Organization of Thailand, Mana Nimit Mongkol, feels that pledges to tackle corruption are mostly deliverable, but serious implementation of these policies remains lacking. ปัญหาใหญ่เลยที่มันไม่สำเร็จก็คือว่าคุณไม่ทำจริงคุณมีอำนาจได้รับฉันทานุมัติจากคนกทมแต่กล้าใช้ไหมพอเข้าไปทำงานจริงๆแล้วมันจะติดกฎระเบียบของกระทรวงมหาดไทยของสาธารณสุขนะครับของการไฟฟ้าของตำรวจมันจะติดระเบียบอะไรไปหมดเลยแต่คนมาเป็นผู้ว่าคุณต้องศึกษาให้รอบคอบแล้วคุณต้องทำหน้าที่ในการไปประสานงานกับหน่วยงานเหล่านั้นการติดขัดจากพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดครับแต่ก็จำเป็นนะหักหารได้ก็ต้องหักหารครับบางอย่างใช้เวลาหน่อยแต่ต้องเอาประชาชนที่เลือกตั้งท่านเข้ามานี่แหละเป็นแผ่นเขานะครับแผ่นผาเนี่ยที่จะคอยหนุนหลังให้ท่านสู้กับทุกๆสิ่งที่ไม่ชอบธรรมครับเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรับรู้ประชาชนจะตัดสินได้เองว่าตัวสร้างปัญหาคือผู้ว่าและองคาพยพหรือข้าราชการหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนกทม Similarly, a senior researcher from TDRI, Tipatrai Salawong, found that most of the pledges to tackle corruption have focused on using open data and AI to detect irregularities. He hopes, however, that the next governor and council members will put anti-corruption high on the agenda, continue to prioritize disclosing data, reduce unnecessary bureaucracy, and allow public participation in scrutinizing the projects, which he believes should be one of the core values of the local administration. การทุจริตหรือความไม่โปร่งใสในการบริหารงานมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะตัวมันเองมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงบประมาณแต่มันเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องบริการสาธารณะที่ประชาชนจะไม่ได้อย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยในชีวิตของพวกเราด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าความโปร่งใสในด้านต่างๆเรื่องงบประมาณเรื่องการขออนุญาตและการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานเป็นคุณค่าพื้นฐานเลยนะครับที่ผู้ว่ากทมแล้วก็รวมถึงสก.ควรแล้วก็ผู้บริหารกทมทุกท่านควรจะยึดเป็นหลักในการทำงานนะครับ